အဲ့တော့အခု mass transfer ကြောင်းပြင်မယ်ဒီဓာတ်ပြုတဲ့အခါမှာဓာတုဗေဒပစ္စည်းတွေရဲ့ ion တွေ အတန်တွေပေါ့လေတနေရာကိုပြောင်းလဲသွားတာအဲ့ဒါကို mass transfer လို့ခေါ်တယ်ဒီရောက်တင်မှာအဲ့ mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအကြောင်းအရာအဲ့ဒီဗီဒီယိုเนาะဒီ chemical engineering site ကိုကြည့်လိုက် IQI Technical College.com/professional product chemical and အဲ့ link အဲ့မှာဆိုရင်ကြည့်ရမယ့်စာအုပ်က mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့မှတ်စုပေးထားတယ်အဲ့ဒါကို download လုပ်ပြီးကြည့်ဖို့လိုတယ်ပြီးတော့မှเนาะအောက်မှာပါရှိလဲဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ polymer science တော့နောက်တစ်ခုစတင်မယ်เนาะအဓိက mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့ particle mechanics ဆိုတာရှိတယ်เนาะအဲ့ဒါကိုကြည့်ရမယ်ဗီဒီယိုကအဲ့တော့ဒီစာအုပ် down ဆွဲလို့ mass transfer ဒီမှာစာအုပ်ရှိတယ် mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာအုပ်အဲ့ဒါ down ဆွဲပြီးတော့ဖတ်အဲ့ဒါတွေကနေမှစစ်เนาะဒီအောက်မှာဗီဒီယိုကောက်နှုတ်တဲ့ဗီဒီယိုပေးထားတယ်အဲ့ဒီဗီဒီယိုကိုကြည့်ဖို့လိုတယ်ဒါကဒီည lesson CHE 41042 particles mechanics เนาะအဲ့နောက်ပြီးတော့ CHE 41032 mass transfer အဲ့နှစ်ခုကြည့်ဖို့လိုတယ်ဒါစာအုပ်အောက်မှာ particle mechanics ကဗီဒီယိုပေးထားတယ်เนาะအဲ့ဒီဗီဒီယိုကြည့်ဖို့လိုတယ်ဒီဗီဒီယိုဖွင့်မယ်I love Monday.com. What's Monday.com? You don't know Monday.com? This is Monday.com. It's a platform that helps us run our work, collaborate with other departments.အခုတော့ chemical engineering တင်နေတာနောက်တနားရီလောက်ဆိုရင်เนาะဟို year 3တင်မယ်เนาะအဲ့တော့အခုကတခါတည်းကြည့်သွားလဲရတယ်เนาะဒါပေမဲ့အခုတင်နေတာ chemical engineering နောက်တနားရီဆိုရင်တော့ year 3တင်မယ်ဆရာတာဟို9နာရီမှစမှာเนาะဒါ ဟုတ်တယ်နောက်တနားရီပေါ့လေဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ် Good evening everyone. Dear students, today we are going to start our classical mechanics series and the first topic in our series is mechanics of a particle. Dear student, before we are going to study the topic of mechanics of a particle, we have to understand the idea of a particle. Means what is the particle in classical mechanics? Means in daily life we generally say a dust particle, a sand particle. Do you and me qualify to be a particle in classical mechanics? Or a flying aeroplane is a particle, or our earth or our solar system is a particle? Students, particle is very trivial word which come across in our daily life, but in classical mechanics particle has certain specific meaning. For example, in quantum mechanics dust particle is not a particle, and in classical mechanics even our earth can be a particle. It depends on the situation. So students, in classical mechanics particle means the situation in which we can ignore the size of the object, then we can say it is a particle. For example, students, earth is very big, but when we consider the motion of earth around sun, we can consider earth as a particle. When we consider the relative displacement of our solar system with respect to some
other galaxies, our solar system can be considered as a particle, which is so huge, but still it can be considered as a particle. In daily life, we can consider a bus a particle if it covers such a large distance that you can ignore the size of the bus. So student, let's consider such a particle which is moving in three-dimensional Euclidean space. Student, we can easily generalize the two-dimensional motion of the particle into three dimensions. So for our simplicity, we are going to take the motion of a particle in a plane. Student, we have a particle and it is moving in arbitrary, some crazy manner like this. သူသူပြောတာကတော့စัจ java လာထဲမှာရှိတဲ့အရာမှုပစ္စည်းတွေနော် particle ဆိုတာအရွယ်အစားတွေဒါတွေကိုလိလူရှုလို့မရတဲ့အရွယ်အစားတွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံး particle လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီရှိတဲ့ဒီဓာတုပစ္စည်းတွေသူတို့ကရွေ့ချင်လို့ရွေ့နေတဲ့ပုံစံမျိုးအဲ့ဒါကိုပြောတာ And its sense is this: it's moving in this way. So to describe the mechanics of a particle, we need some dynamical variables. Like, dear students, you know cricket, you know football. To understand these games or to watch these games, you must be aware with some terminology related with these games. For example, if we consider the game of cricket, you must aware with some of its terminology like over, runner, wicket keeper, bowler, batsman, hit wicket, LBW. There are some words like LBW. This LBW is not coming across in any kind of other game. In the same way, to explain the mechanics of this particle, this is also like a game. Game has certain rules. This is also having certain rules. So to explain its mechanics, we need some dynamical variables. And the first and the most simplest type of variable. နော်ဒီ mechanism မှာနော်ရွေ့ရှားတဲ့ရွေ့ရှားမှုတွေပြောင်းလဲမှုတွေနော် dynamic variable အဲ့ဒါတွေရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတယ် which I need is its position. So first of all, I have to locate its position at any point. Arbitrarily, I have selected 2 points on its path. One is, say, point P, and the second is, say, point Q. အဲ့တော့ဒီမှာနော်အမှန်တကူချလိုက်တယ်အဲ့ P ကနေ Q အဲ့အမှန်တကူကြားမှာရွေ့ရှားမှုနော်အဲ့ဒါအကြောင်းပြောပါ But student, we have to describe their position. But position with respect to what? So with respect to a point called reference point. Again, what is the meaning of reference point? အဲ့တော့ particle ကိုပြောတဲ့ခါမှာနော်တနေရာကိုရွေ့သွားတယ်ရွေ့သွားတယ်ဆိုရင်ဘယ်ကဘယ်လိုရွေ့တယ်လဲဆိုတာကိုဟိုကနော်မူသေးအမှတ်ပေါ့လေမူလအမှတ်ကိုချရမယ် reference point ကိုခေါ်တယ် reference point ကိုချမှသာねအဲ့ reference ကိုမူတည်ပြီးတော့မှဘယ်နေရာရွေ့တယ်ဆိုတာပြောလို့ရတာ reference မချဘဲနဲ့နော်ဘယ်လိုရွေ့တယ်ဆိုတာ location မရှိဘူးဒါကြောင့်မလို့နော် GPS system တွေဘာတွေမှာဆိုရင်ဘာလုပ်တယ် reference point ကိုချရတာဖြစ်တယ် Now student, suppose you belongs to a village or any hamlet. Then I ask you, dear student, I would like to visit your home. Please give me the address. How can I locate your home in your village? You will say, sir, you can come to our village and ask someone in the village that where is the post office, because my house is located very near to the post office. So here post office can be considered as a reference point, because post office in a village မှာနော်ဟိုရွာတရားထဲမှာအိမ်ကိုယ့်အိမ်ပေါ်မှာရှိတယ်ဆိုတော့မေးတယ်ဆိုပါစို့ငါအိမ်ကစာတိုင်းနားမှာရှိတယ်စာတိုင်းနဲ့နီးနီးလေးအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီစာတိုင်းဆိုတဲ့နေရာ reference point အဲ့ဒါနဲ့ဟိုမူတည်ပြီးတော့မှကိုယ့်အိမ်ပဲနေရာရှိတယ်ဆိုတာကိုနေရာချတာအဲ့ဒါပြောတာ
is very well known to everyone. So locating post office, then locating your home is very easy. In the same way, to locate this point P, I must have to find out a reference point. And in two-dimensional Euclidean space, in our rectangular coordinate system, origin is a very well-known point. So student, here origin can be taken as the reference point, and with respect to this reference point, we are going to take the position of this point P. So student, in two dimensions, let the position vector for this point is RP. အဲ့တော့ဒီမှာเนาะဒီ P ဆိုတဲ့နေရာ P ဆိုတဲ့နေရာမှာရှိတဲ့ position vector เนาะအဲ့ဒါကိုဆွဲလိုက်တာအဲ့ဒါကို RP လို့ခေါ်တယ် RP is the position vector for point P. In the same way, RQ is the position vector for point Q. အဲ့နောက်က Q point မှာရှိတဲ့เนาะ position vector အဲ့ဒါကြတော့ RQ လို့ခေါ်တယ် These two points P and Q are selected arbitrarily on its path. This is RQ. Student, the path of the particle, this red one, is known as the distance or the path length of the particle between point P and point Q. And dear student, if I connect point အဲ့တော့เนาะ R နဲ့ Q ကိုเนาะ P ကနေ Q ကိုသွားတယ်အဲ့ဒါမှဆိုရင် switch သွားတာနဲ့အမျှ position vector ကပြောင်းလဲသွားတယ်အဲပြောင်းလဲသွားတာနဲ့ပတ်သက်လို့အဲ့ဒါကိုသူကเนาะဘယ်လိုလမ်းကြောင်းနဲ့ပြောင်းလဲဆိုတာကိုပြောပြ P to Q with an arrow which is directed from P to Q. ပြောင်းတဲ့ခါကတော့ပြောင်းတဲ့ချိန်မှာเนาะခုနပြောလို့ပေါ့လေတဲ့တဲ့မှာသွားချိန်မှာသွားမယ်เนาะကိုယ်ကောက်ပြီးသွားရင်လည်းသွားပါပဲဒါပေမဲ့ပထမရှိတဲ့နေရာနေနောက်ဆုံးရောက်တဲ့နေရာအဲ့ဒီချီเนาะဘယ်လိုပြောင်းလဲတယ်ဆိုတဲ့ vector ကြတော့เนาะဒီတဲ့တဲ့သူဆွဲလိုက်တယ် This arrow has direction from P to Q. I would like to call this vector delta R, which is my displacement အဲ့ဒါကြောင့် vector. delta R လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီပြောင်းသွားတဲ့ vector ကကြတော့ So red line is the path length or the distance, and the white arrow is the displacement vector. And we are also going to attach one more variable with this motion, and that is independent variable, that's time. The point P, the particle at point P is at time t, and after time delta t, it is at point အဲ့တော့နော် particle P နေရာနဲ့ P ဆိုတဲ့နေရာကနေပြီးတော့မှနော် R Q ဆိုတဲ့နေရာကိုပြောင်းတယ်ပြောင်းတဲ့အခါမှာအချိန်မူတည်ပြီးပြောင်းသွားတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပထမရှိတဲ့နော်နေရာမှာရောက်တဲ့အချိန်နဲ့နောက်ပြောင်းသွားတဲ့နောက်ဒုတိယနေရာမှာရောက်တဲ့အချိန်အဲ့ဒီအချိန်ပြောင်းလဲမှုကြတော့ delta T လို့ခေါ်တယ် Q. So we can say the particle takes time delta t in moving from P to Q. Student, t can be, you can say t is 10 am and t plus delta t is 10:02 am. ဒါတော့အချိန်ဟိုဥပမာထားလိုက်တာပေါ့လေလား T ကနော်10နာရီT delta T ကြတော့ဗာလဲဆိုရင် T plus delta T က 10:02 am เนาะအဲ့လိုအားမျိုးထားလိုက်တာ Means the particle has taken 2 minutes in going from P to Q. So delta t is a very small time interval. Dear student, delta r is the displacement vector when divided by the time taken by this particle in moving from P to Q. This quantity is known as အဲ့ဒါကြတော့เนาะဟိုအရွေးဟိုမှာအချိန်နဲ့ပြောင်းအရွေးပြောင်းလဲတာကိုအချိန်ပြောင်းလဲတာစတာအဲ့ဒါကြတော့เนาะအပြင်เนาะအဲ့လိုတွက်တာ the average speed, the average velocity of the particle. If the time interval is very small,
Very very small means it if this time interval tends to 0 but not 0. In that case, ဟို delta r by delta t ကြတော့ average velocity လို့ခေါ်တယ် we will write this formula as delta r by delta t limit delta t tends to 0. Student, if this delta t tends to အမှန်တန်သိငယ်တဲ့အချိန်လေးမှာဘယ်လောက်ပြောင်းလဲရတယ်เนาะအဲ့ဒါကြတော့ limit delta t tend to 0ဆိုပြီးသတ်မှတ်လိုက်တယ် 0. In this case, we have taken delta t as 2 minutes. If we take it as 1 second or 0.1 second, 0.01 second, 0.001 second, 0.00001 second, it is the meaning of tending to 0. So student, if we take the time interval very very small, then point Q will be very close to point P. In that case, this quantity from the mathematical definition is known as the differentiation of R with respect to time t, and this quantity gives you the rate of change of displacement with time. အဲ့ကြတော့ rate of change of displacement with the time เนาะအဲ့လိုခေါ်တယ် This is known as your instantaneous velocity, or you can say အဲ့ဒါကြတော့ instantaneous velocity လို့လည်းခေါ်တယ် it as simply velocity. Student, let's denote this velocity အဲ့တော့ instantaneous velocity သို့မဟုတ် velocity เนาะအဲ့လို with a symbol v. So dear student, v is dr by dt. Please dear student, do not confuse with the average velocity. Average velocity is different from the instantaneous velocity. And student, when this instantaneous velocity v is multiplied with mass, if velocity is instantaneous velocity or velocity can be used interchangeably at any time. But dear student, again beware that when we say velocity, it means instantaneous velocity. It doesn't mean average velocity. Yes, they can be equal. Average velocity and instantaneous velocity can be same thing if the object is moving uniformly in a particular fixed direction. But this is not the case. It is not moving in a fixed direction. It is moving in a crazy fashion. It is not moving in a straight line. Now student, when the velocity of the particle is multiplied with its mass, we get a new vector which you know, which you are very familiar with, linear momentum. Struggling with sleep? New Sleep Plus Magnesium, including Zizzifist. Student, what do we mean by mass? First of all, we must have to think about this. You will say, what to discuss about mass? Mass is mass. Mass is very common. I know it's very common, but just let me share my views with mass. This student, suppose you have some friend. You have more than one friend. Suppose you have two friends, x and y. Say x and y. You have two friends. One friend is x and the second friend is y. And dear student, you treat both your friends equally, but still their response for your treatment will be different. For example, you give a surprise gift to x, and x will be, oh, I love you, you give me a surprise gift, you are my true friend. It means he is very excited. If you give the same surprise gift to y, he will or she will say, okay, good, nice. Student, you treat them equally. You give the same surprise gift to both x and y, but the response was different. In a same, when you apply force on something, how that thing is going to respond you back is mass. For example,
Oh, luckily I have this one. I have a basketball, kids basketball, and I would like to ask you, just please kick it, and you will be very happy to kick it. Okay, kick it means you are applying some force on it, so you can easily kick it. But dear student, if I have a stone of the same size, stone, a large, or not large, ဘောလုံးနဲ့နော်ကြောက်သုံးနဲ့ပေါ့လေဘောလုံးကြတော့ကိုကကောင်းကောင်းမားလို့ရတယ်ကြောက်သုံးကြတော့ပို့ပြီးတော့ဓာတ်ထုလေးတာပေါ့နော်အဲ့အကြောင်းပြောတာ a stone of the same shape but solid in form, and again I will say, please kick it. I know we are not going to kick it because kicking it will give you a serious injury to your leg, because student, in first case the mass is ဘောလုံးကြတော့ကောင်းကောင်းကန်လို့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့ကြောက်သုံးကြတော့ကန်လို့မရဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဓာတ်ထုချင်းမတူဘူးနော်အဲ့ဒါပြောတာဒါ particle တွေကအရွယ်တူရင်တူမယ်ဒါပေမဲ့သိသိချင်းမူတည်ပြီးတော့ဓာတ်ထုချင်းကွဲပြားမှုရှိတယ်တော့ mechanic ကလည်းအဲ့လိုပေါ့နော်သူ့ရဲ့ particle တွေရဲ့အရွယ်တွေဓာတ်ထုတွေအဲ့ဒီပေါ်မှာမူတည်နေတယ် small, so when you kick it, it means you are applying some force. It will respond you to your leg, but that response is not so harsh. But in second case, when it is a stone, you are not going to kick it. If you are going to kick it, if you are going to apply some force on it, it will respond in a very harsh manner. So student, ကျွေးနိုင်ဖို့နော်ဒီလိုဘောလုံးနဲ့အရွယ်စားကျူတဲ့ကြောက်လုံးနော်ကန်လို့နိုင်ဖို့ကအားအများကြီးလိုတယ်အဲ့အကြောင်းကိုပြောတာပေါ့ဒါပေမဲ့ particle ကြီးတယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ mechanic နော်ရွေးရှားနိုင်ဖို့ကအားတွေလိုတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြောတာ when you interact or when you apply some force on any object, how it is going to respond to you is the mass. Although it's very trivial idea, mass is very trivial, but not so trivial, I think. It is the, you can say, means of communication with any object by you. Our earth is revolving around sun. Sun is not revolving around earth because of their mass. So student, linear momentum is mass times velocity. Why? What is the difference between velocity and momentum? Means just simply multiplying a vector with a scalar, we get another vector which is having the same direction as that of this velocity vector. So why we multiply this velocity vector with mass? Means what is drastically changing by multiplying a vector with a scalar, and why we multiply it? Is the velocity is not sufficient? So student, let me explain you why we use m into v. Because student, it's natural law, means it's the nature, or it's the law. What is the law? Student, if you have a basketball and a football, because they both have different mass, they may have same mass, but in this case, in this example, we are taking we are considering that they are having different mass. And I again would like to request you, please kick them one by one. You kick the basketball, you kick the football. The mass of basketball is greater than mass of football. You kick both these balls equally and similarly. It's I am assuming. Dear student, mass of basketball is greater than mass of football. So basketball will move with smaller velocity because the force is same for both. အဲ့တော့နော်ဒီတူညီတဲ့အားကိုပေးလိုက်တာတော့မှနော်ဓာတ်ထုပိုကြီးရင်အလင်ကပိုနေသွားတယ်အဲ့ဒီတော့နော်ပေးလိုက်တဲ့အားအတူတူပဲဒါပေမဲ့ဓာတ်ထုသေးတယ်ဆိုရင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ velocity ကပိုပြီးများတယ်ဓာတ်ထုကြီးတယ်ဆိုရင်တော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ velocity ကပိုပြီးတော့နည်းတယ်ဒါမှမဟုတ် particle mechanics မှာလည်းအဲ့လိုပေါ့အရာဝတ္ထုတွေရဲ့နော်ရွေ့ရှားမှုသူတို့ဟိုမှာတက်ရောက်နေတဲ့အားတွေ
အဲ့ဒါတွေမူတည်ပြီးတော့မှဒီအရာဝတ္ထုတွေပြောင်းလဲမှုတွေအားဆိုရင်သူတို့ရဲ့ဓာတ်တုတွေနဲ့တည်မီနေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒါပြောတာ If you are kick equally to these balls, basketball will move with smaller velocity, football will move with larger velocity. But the force is same. But student, the product of their mass and velocity, the product of mass of basketball and velocity of basketball will equal to the mass of football and velocity of football. It means if you apply the same force for basketball and football, there m into v will be same. That's why we multiply mass with velocity, because this is a, you can say, natural vector, because if f is same, p will be same. That's why we need this p, and that's why we multiply m with v. So student, p is our linear momentum. Now student, if our particle PR ဆိုရင်ဒါ linear momentum ကြောင့် linear momentum ဖြစ်တယ်နော် is interacting with some fields, or interacting means some force is acting on the particle, then a force will act on the particle. In that case, our Newton's second law contains the mechanics of the particle, and according to Newton's second law, F equals dp by dt, which is the rate of change of linear momentum with time. အဲ့တော့တက်ရောက်တဲ့အားကဘာပေါ်တော့မူတည်လဲဆိုတော့เนาะဒီအဟုန်ပြောင်းလဲမှုဒီရင်းကြောင်တိုင်းအဟုန်ပြောင်းလဲမှုနှုံးထားအဲ့ဒါကဘာလဲဆိုရင်တက်ရောက်တဲ့အားအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ F က dp by dt ဆိုရဲညီမျှချင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်ဒါက Newton second law အဲ့ဒါကလည်း particle mechanics နဲ့ဆက်စပ်တာ This is Newton's second law. Now student, p is mv, and m can be taken out of this integral, differential, m dv by dt. Here I am assuming m is constant. Again, dear student, m is constant. Very simple line, but not so simple. Here m is constant means m is not changing with the velocity, means we are actually sneaking into theory of relativity. Means if m is constant means m is m naught. Here m is constant means m can vary. M can vary during the course of motion. For example, in case of rocket, when a rocket goes in outer space, the fuel it consumes is thrown out of in the form of gases, so its mass is continuously decreasing with motion. So I am not considering that kind of change. For example, this is a cracker which we generally use to on some festivals. I have ignited this cracker and throw it into the air. It is going to explode in mid of the air. Its mass is going to change during the course of motion. But dear student, we are not considering that kind of constant of mass. Here we are considering m is constant means the velocity of the particle is not so large as compared to it's not so large that its mass is going to change, and we have to use m equals m naught over 1 minus v square by c square root, means we are not အဲ့တော့နော်ဒီ mass ပြောင်းလဲမှုပေါ့လေဒီလိုနော်အဲ့လိုပြောင်းအိုးပြစ်လိုက်တယ်ဆိုပါစို့နော်ပြောင်းအိုးပြစ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ပြောင်းအိုးကမီးလောင်နဲ့လောင်ပြီးတော့ပေါက်ကွဲသွားရင်ဆိုတာ mass ပြောင်းသွားတာအဲ့လိုပြောင်းသွားတဲ့နော်ပြောင်းသွားတဲ့ drag ထုနော်အဲ့ဒါကဘာတွေပေါ်မူတည်လဲဆိုရင်အလျင်တွေဘာတွေပေါ်လဲမူတည်နေတယ်အဲ့ဒီကြောင်ပြောပါ going to use this relation.
So student, m is constant means we are not using this. We are dealing with normal velocity, few kilometers per hour, few meters per second. Next, dear student, dv by dt has certain name which we call acceleration. So f can also be written as ma. dv by dt ကြောင့် acceleration ကိုခေါ်တဲ့တော့ f equal to ma. And dear student, there are certain frame of references in which this equation is obeyed. And dear student, this can also be written in the form of m d2r by dt square, because I have substituted the value of v from this equation. အဲ့တော့နော်m dv by dt ဒါက first differential acceleration ကျတော့နောက်ကထပ်ပြီးတော့ differential ထပ်လုပ်ရတယ်တော့ m d2 d by dt square အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ် m d2 is r by dt square အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ် Dear student, Newton's second law is a second order. ဒါမလို့အဲ့ဒါက d2 d by dt square ကြောင့် d2 r by dt square ကြတော့ differential ကိုနှစ်ခါလုပ်တာdifferential နှစ်ခါလုပ်တယ်ဆိုရင်ဒါ second order နော် differential ဖြစ်သွားတယ် Differential equation. And student, here there is an assumption in bold. F equals m d2r by dt square. This equation has certain assumption that force is not depending on the higher derivative of r. It is just depending on the second derivative of r. And student, again I am saying there are certain frame of reference. force ကဘာပေါ်မူတည်လဲဆိုတော့ပြောင်းသွားတဲ့နော်ဒီ distance r ပေါ့လေအဲ့ဒါရဲ့ second derivative နဲ့ညီတယ်အဲ့ဒါကိုမူတည်တယ် second derivative ပေါ်မူတည်တယ် in which this equation is valid, or in other way you can say those frame of references in which this equation is valid is known as Galilean frame of reference or inertial frame of reference. And by using this line we can also say ဘယ်လောက်ထိတော့ inertia ပေါ်မူတည်နေတာပေါ့ဘာကြောင့်လဲတော့ဒီအရာဝတ္ထုတစ်ခုကနော်မူလအခြေအနေကနေပြက်ပြားအောင်ပြုလုပ်တာဘာကြောင့်လဲတော့ရွေ့နေတဲ့အရာဝတ္ထုကဆက်ပြီးရွေ့ခြင်းနဲ့ရက်နေတဲ့အရာဝတ္ထုကလည်းပဲမူလအတိုင်းပဲဆက်ပြီးတော့ရက်နေတယ်ဒါကအဲ့တော့အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဒါ inertia ဆိုပေါ့သူ့မှာအခြေအနေပြက်အောင်လုပ်တယ်ဆိုရင်ဒီ inertia ကိုနော်ကျော်လွန်လုပ်ဖို့အတွက်ဒါ force ကိုလုပ်တယ်ဒါမှမဟုတ် particle mechanics တွေမှာလည်းဓာတုဗေဒဓာတ်ပြုတဲ့အခါမှာလည်းပဲဒီနော် gas တွေနဲ့ပဲဖြစ်ပြီးနော် molecule တွေပဲဖြစ်သူတို့မှာ inertia တွေရှိတယ်။ဒါကြောင့်ဒီလို inertia ရှိတဲ့ဒီဓာတုဗေဒဓာတ်စင်တွေဓာတ်ပြုတဲ့အခါမှာဆိုရင်အားသက်ရောက်ရတယ်။အားသက်ရောက်တဲ့အခါမှာတော့နော်အပူပေးတဲ့အားပဲဖြစ်ဖြစ်လျှက်စစ်သားလိုက်အားပဲဖြစ်ဒါမျိုးသက်ရောက်တယ်။သက်ရောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့လိုသက်ရောက်တဲ့အားပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှနော်သူတို့ရဲ့ဓာတုဗေဒဓာတ်ပြုမှုနှုန်းတွေဒါပြောင်းလဲမှုတွေရှိနေတယ်။ဒါကနော် particle mechanics ရဲ့သဘောကိုပြောတာ။ can we say that Newton's second law is a definition of inertial frame of reference? No, it's not a definition. It's actually the law which every body in motion is obeying under certain restrictions or certain constraints, like the velocity must be very small as compared to the velocity of light, and the force is not depending on the higher derivatives of r. Student, that was the mechanics of a particle. Please, you may take it screenshot, and thanks for watching the video. အခုပြောခဲ့တာကတော့တော့ particle mechanics အကြောင်းပြောလိုက်တယ်အဲ့တော့အခုဆက်ပြီးတော့เนาะဆက်ကြည့်ရမလဲဆိုတော့အခုဒီ particle mechanics အကြောင်းကိုเนาะဒီပြောတယ်အဲ့တော့ကြည့်ရမယ့်စာအုပ်ကဒါ mass transfer เนาะအဲ့စာအုပ်တစ်ချက်ကြည့်မယ်အဲ့ဒါ down ဆွဲရမယ်လားအဲ့တော့ mass transfer မှာ particle mechanics တွေเนาะအဲ့ဒါတွေအဲ့တော့ဒီစာအုပ်ရဲ့เนาะဒီเนาะ topics တွေပေါ့လေเนาะအဲ့မှာဘာတွေပါတယ်ဆိုတာကိုတစ်ချက်ရှင်းပြအဲ့ mass transfer ပါလာတွေကတော့ဒီ mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေပါတယ်အဲ့ mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ characteristic တွေဖြစ်တဲ့ဒါတွေပေါ့နောက်က diffusion က
အရေးပြောရတာပြန်ကျေသွားတာအဲ့ဒီကမှဆို mass transfer ကဘယ်လိုသွားလဲနော်အဲ့အကြောင်းတွေပြောတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့ equation နော်ရေးရမယ့် equation တွေအကြောင်းက chapter 3မှာပေးရမယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီ boundary layer တွေတနေရာကိုမှပြောင်းတဲ့အခါနော်ဒီလို boundary တွေတစ်ခုကတစ်ခုကိုပြောင်းသွားတာအဲ့ဒါမျိုးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ boundary layer တွေအကြောင်းမှပြောတဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့နော်အလျင်တွေအဲ့ဒါတွေအကြောင်းပြောတယ်နော်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီအပူပေးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုအပူပေးတဲ့အခါမှာဘယ်လိုပုံစံမျိုးတွေလဲပြောင်းလဲသွားတယ်ဒီ pipe ထဲမှာဆိုရင်တော့အပူပေးလိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီပြောင်းသွားတဲ့ဒီ ဓာတ်ထုတွေကနော်ရေငွေ့တွေကဘယ်လိုရှိဒီမှာ chemical တွေကဘယ်လိုရှိသလဲဒါအခန်း9မှာကြည့်ရမယ်နောက်ပြီးအခန်း6ကတော့အဲ့ဒီလိုပြောင်းသွားတဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ motion တွေအပူချိန်တွေအဲ့ဒါရဲ့ဆက်စပ်မှုကအခန်း6နောက်ကအခန်း9မှာကတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီ bubble တွေနော်ဘူပေါင်းတွေပေါ်လာတာတွေနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့လေအမြုပ်ထလာတာတွေအဲ့လိုထားတဲ့အမြုပ်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ mass transfer နော်အဲ့ဒါတွေကြောင်းနောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီ turbulence ကြတော့နော်လေမှာ turbulence ဖြစ်တယ်ဆိုရင်နော်လေကမညီတော့ဘူးလေအဲ့လေကဟိုအရန်ကိုတုံလှုပ်တာမျိုးတွေပေါ့နော်လေချောင်းကရိုးသားသားဖြောင်းအောင်တန်းမသွားဘဲနဲ့ကိုယ်ကောက်ပြီးတော့အဲ့လိုသွားတာမျိုးထို့အတူပဲဓာတုရာပစ္စည်းတွေမှာလည်းပဲ turbulence ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကတက်ဖြောင်းမသွားတော့မနဲ့ကိုယ်ကောက်ပြီးတော့ဝဲကြီးထတာမျိုးတွေအဲ့လိုဖြစ်တာတဲ့နော်ဒီ phenomenon အကြောင်းရှင်းလင်းချက်အဲ့တော့မှနောက်ကအငွေ့ပြန်တာနဲ့ပတ်သက်တာအငွေ့ပြန်တာတွေပြန်ပြီးတော့နော်ပြန်ပြီးအေးပြန်ခံတာတွေအဲ့အကြောင်းတွေနော်အဲ့တော့အဲ့ mass transfer နဲ့ distillation ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ပေါင်းခံရေလုတ်တဲ့ခါမှာလည်းပဲဘယ်လို mass transfer ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနော်အခန်း30မှာပေးရမယ်ဒါတွေကဘာလဲဆိုတော့ဒီ mass transfer နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဓာတုဗေဒပစ္စည်းတွေအကြောင်းကိုပြောပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါကနော်ဒီဓာတုဗေဒ equation အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့လိုတယ်ကြည့်ရမှာတော့ chemical engineer တွေမှာ mass transfer က CH41032 ဆိုတာကိုကြည့်ရမယ်နော်ပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့တွဲရဖဲနော် particle mechanics အဲ့ဒီနှစ်ခုရှိတာတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှနော် polymer science နဲ့ technology အဲ့ဒါကြတော့နောက်တစ်ချိန်မှာဆက်ပြီးတော့ပေးမယ် polymer science အခုဒါဒီ chemical mass transfer တော့အခြေကဟိုနောက်16မိနစ်တော့လိုသေးတယ်အဲ့တော့ year 3ပေါ့လေ BTech program ဆက်ပြီးတော့သွားမယ်ကျန်တဲ့ကျောင်းသားတွေလည်းဆက်ပြီး invite လုပ်လိုက်အောင်